lbakalurya. Wigan ixesren lbak aseggas-a, di la liste académique dans le désordre analphabétique. Aql-i la ttruɣ fell-asen, axaṭer yella uṭebṭeb-nni n mmi gar-asen. Atnan yismawen-nsen. D ṛṛay-ik, Mexluf. I tura, Muḥend Akli. Agejdur, Leɛmara. Pasa, Werdiya. Parla, Taseɛdit. Ẓer yemma-k, Meẓyan. Afenyan, Meqqran. Sifuti, Lḥusin. Sagelzim, Ḥmed. Yeɣleq, Lexḍer. Yeqfel, Ǧamal. Wigi d arraw n leɛmum Surma. Afeqfaq, Rabeḥ. Lɛeb kan, Sliman. Ttargu, Jeǧǧiga. Ahuẓẓi, Remḍan. Ṭnaṭen, Buǧemɛa. Siṭru, Qasi. Berra, Farida. Faqen-ak, Ḥsen. Tifelquqin, Murad. Kumik, Larbi. Ferfer, Muhu. Ddaw Zirru, Racid. Am gma-k, Ɛmer. Jmanfu, Ɛebḍella. Lemcennef, Salem. Lemnirbi, Meḥmud. Lɛaǧayeb, Lfuḍil. Lmuɣrayeb, Ɛli. Ṣṣameṭ, Lmeḥfuḍ. Lapuṛt, Bacir. Ṭampi, Lmuxṭar. Taḍsa, Brahim. Tazehwanit, Faḍila. Yexser, Waɛli. Yetmesxir, Muḥemmed. Yettruli, Samir. Tettabsanṭi, Crifa. Ɛla balu, Kamal. Yettkeḥḥil, Belɛid. Lɣiḍa, Lunis. D ṭṭbel, Deḥman. Yendem, Ɛmer. Imerreg-itt, Xaled. Zemmer, Ceɛban. Truṭar, Mesɛud. Fulka, Lmadani. Widen irebḥen llan tlata. Dufis Ḥmed, Iban Ferruǧa, Ayt-nsen Ǧaɛfer. Pourtant, lecyax i ten-isseɣrayen mačči d lecyax, d ayen izaden. Ɣur-k, le prof de science, Lantrit Ceɛban. Le prof d'arabe, Ulasani Yeḥya. Le prof de maths, Pasta Muḥ Ɛacur. Le prof d'histoire géo, d amaṣri. Dduktur Bac Muhendes Muḥemmed Ɛli Abu Lɛula Metwelli Baca. Ɣezzif yisem-is ciṭuḥ, mais l'histoire n Lezzayer, ad s-tiniḍ netta i tt-ixedmen. Le prof de philo, Muḥend Uremḍan Daymellah. Physique chimie, Čaɣrum Lwennas. Le prof d'anglais, Arezqi Wid Ameṣruf. Aṭas i iɣilen d arusi, netta d aqbayli. Wacen huwa yeɣra di Rrus. Mais tellement yeɣra l'anglais, txelleḍ-as teqbaylit d teglizit. Yiwwas, mlaleɣ-t-id, wac rak labas, yenna-k, teẓẓam ticcert? Nniɣ-as, yes, attan akken i tewweḍ. Yenna-k, i yiɣi tessenduyem ahat? Nniɣ-as, yes, ntess iɣi ma yendu. Thank you.